¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es un hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes. Esto puede ser durante el día, pero es más común hacerlo mientras dormimos. Las causas pueden estar relacionadas por estrés o ansiedad, mala alineación dental, problemas del sueño y el estilo de vida. Y si tu pregunta es, ¿cómo saber si tengo bruxismo? Puedes presentar dolor de la mandíbula o la cabeza, sensibilidad dental, desgaste dental y despertar con tensión facial. Si tú sospechas que tienes bruxismo, consulta a tu odontólogo para tratarla a tiempo y así evitar problemas.